Bismillahirrahmanirrahim. Fastahdara Abu Bakrin Umar ibn al-Khattabi. Baco gitu tu baco molek. Fastahdara, mako menututi hadir oleh Abu Bakar. Abu Bakar pun royak pado sahabat-sahabat yang lain, suruh menututi hadirkan akan Umar. Umar, akan Saidina Umar ibn al-Khattabi. Umar ibn al-Khattab. Puok ni Quraisy belako ni. Puok Quraisy belako. Ni puok Quraisy, Abu Bakar pun Quraisyiyun, Umar pun Quraisyiyun. Deh. Kemudian waqal, dan berkato ia Abu Bakar di zame maso dio jadi khalifah, mako ketiko ni Abu Bakar jatuh sakit. Abu Bakar retoh selepah pado Nabi 3 tahun lebih kure. Sebab Nabi kato, selepah pado ku wafat ni, Al-Khulafaur Rasyidin akan mengretoh kerajae selepah pado ku arba'una sanah. Kito tengok lagi kisoh. Nabi ado sebut pado satu hadis, Nabi katonyo, "Alaikum bisunnati," gapo dio? Lazim atah kamu bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin wa addu bin nawajizi. Nabi kato, "Alaikum, lazim atah kamu, hi sahabat-sahabat aku daripado Muhajirin wal Ansar, bisunnati, dengan sunnahku, dengan jale ku." Mako jale Nabi ialah keno kepado nah Quran dan hadis, lepah tu wa sunnatil khulafair rasyidin, dan sunnah bagi khulafair rasyidin. Sapo dio khulafair rasyidin? Sahabat pak. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Deh. Lepah tu Nabi kato lagi pado hujungnyo, wa addu bin nawajizi. Mung kacing lagi pulok, mung kikir dah. Dengan taring-taring engkau dengan sunnahku dan sunnah Khulafaur Rasyidin, baru mu tak sesat. Kalu mu tak kikir, mu tak kikir wi sungguh wi kejak, mako mu akan selerok lagi pulok mu akan sesat. Kemudian Nabi dah mati, lepah pado Nabi mati, nah sahabat pak mengretoh 40 tahun. 40 tahun nah. Nabi duk Madinah mati tahun hijrah, tahun yang 11. Lepah tu lepah pado tahun 11 tu, 30 tahun di antaro tu, sahabat-sahabat pak mengretoh. Lepah pado 40 tahun tu, naik daulah baru, dio panggil Daulah Al-Amawiyah, Daulah Islamiyah Al-Amawiyah yang pindah daripado Madinah mari kepado Syam. Lepah pado Syam tu, duk situ lebih kure kat pernah, berapo puluh, dekat kat beratuh tahun, pindah pulok kerajae Islam, gi duk di Istanbul. Tu kito tengok dalam sejarah. Deh. Abu Bakar pun panggilkan Umar, "Inni, sesungguh aku ni, hei Umar. Aku ni Abu Bakar ni. Dah aku ni Abu Bakar ni, la arju, aku berharap-harap. Aku berharap-harap an amuta yaumi, bahawasa matilah aku pada hari aku ni. Aku nak mati jugok pada hari ku. Hari mano? Hadza, sifat yang ini, hariku yang inilah. Aku nak mati pada hariku yang ini, al-musyaru ilaihi ni. Aku nak matilah, aku buke tokse mati, buke aku nak jadi kerajae, nak mengretoh jadi presiden, jadi khalifah. Nah, selamo-lamo dok, Umar, aku pun nak mati. Tapi apabilo aku mati, aku nak pese so yo. Fa iza mittu, mako apabilo mati oleh aku, hei Umar. Dah. Fala tamshina, mako jange berjalelah oleh engkau. Engkau jange duk berjale, jange duk ikuti. Mu jange duk berjale lah. Tu makna tamshina, mako tidak berjalan oleh engkau dan tidak jinyok lakoh lah oleh engkau, hi Umar, hatta tangdaban nasu ma'al musanna, hinggo mengatak-ngatak dan teriak oleh manusio. Mengatak-ngatak dan teriak oleh manusio saat itu, ma'al musanna, serto musanna. Lah Abu Bakar mati doh, sek lah puok kito ni lagu mano, mu jange duk turut. Deh. Pening lah, ore tuo kito mati, pakak duk mengatak lah atah palo mayat dah. Oh, kayoh doh dulu lah kito seni, kito buleh make tu, buleh make ni, buleh gi situ. Ni ore panggil niyahah. Ni ore panggil biji sabok. Hok ni dilarangkan oleh Islam. Sebab tu belum pado date Islam, ore-ore Arab ni golek ke apabilo ore tuo mati, ayoh mati, mak mati, pakak duk menangih, pakak duk teriak. Nah, setengoh daripado puok Arab sode gak apabilo mati pok mati mok dah, nyo garu palo, oh, garu palo, nyo sungge rambut, nyo garu muko. Ni hok disegoh oleh syarak dan ditegohkan oleh Islam, ditegohkan oleh Allah. Berbiji sabok makno nah, yakni menyebutkan kebaike dan memuji kepado gapo? Kebaike mayat itu. Ini dilare. Sebab itulah Abu Bakar kato, aku buke tokse mati, Umar. Tapi dah apabilo aku mati, apabilo manusio duk ngatak-ngatak kalingo musanna, mung keno lare, mung jange duk turut. Kato ni. Ha, tu sebab biji sabok dilarekan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam deh. Nabi lare weh, Nabi tak berkene ore berbiji sabok. Sebut gapo? Ore panggil sebut baik dan sebut puji bagi si mayat itu tak leh. Nah. Ha, sebab ke ore tuo kito mati, jange duk garu palo, jange duk garu muko, soyok baju. Payoh doh dulu ka kito sene duit ado ikut nok make po, soyok baju, garu muko, garu palo, hok ni dilare, ni panggil niyahah. Gapo niyah? Berbiji sabok, berngatak-ngatak kerano mayat, sebut kepujie mayat. Ha, tak leh. Pah tu Abu Bakar lare, Umar, kalu mu tengok lagu ni mu keno lare. Wala tashghalukum musibatun an amri dinikum. Dan jange duk bersibuk-sibuk akan kamu, he Umar dan ore-ore Isle selepah mati ku ni. Musibatun, oleh satu ujie. Jange duk bergaduh, jange duk sibuk, jange duk berpeke akan kamu oleh gapo dio? Yakni oleh satu ujie. Ha, selepah mati satu khalifah ni, golek keno timbul lah satu ujie, supo lah kapung mati tok ime, pakak duk berebut lah masalah tok ime. Ha, supo Tun Ayub tak dok mati gi, duk sakit, duk hospital ICU. Pakak berebut doh, gapo nok jadi Nayub tu doh, berebut ore panggil. Ha, apo ni? Depo bilo aku mati tu, kalu misalnyo ado peke, ado ujie di dale ugamo, daripado uruse ugamo, mu jange duk sibuk, mu keno tetap, mu keno tamakung denge apo yang dijalankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, hai Umar. Wa wasiyati rabbikum, dan jange berpeke akan kamu. Ha, jange peke sibuk kamu, sapa tinggalkan kijo ugamo kito. Wala tashghalukum musibatun, dan tidak berpeke dan sibuk akan kamu oleh satu ujie, satu cubae, sudie, sapa tinggal kamu daripado kijo ugamo kamu. An tu ore panggil an lil matruk. Jadi, datekan ujie selepah pado ku mati, datekan sudie selepah pado ku mati, sapa kamu semuo tinggal kijo-kijo ugamo. Wa wasiyati rabbikum, dan menggapo, mempeke akan kamu oleh satu ujie, satu cubae, sapa tinggal kamu daripado pese ni bagi Tuhe kamu. Tinggal. Tuhe pese gapo? Ha, Tuhe pese suruh kembali pada Allah, kembali kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Hadis. Tapi mu tinggal doh daripado pese ni, pese ni Tuhe kamu. Jange Umar. Mu ingat molek. Ha, doh perhati molek. Faqad ra'aitani wafata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mako sesungguh engkau tu telah napok, he Umar. Engkau tu telah napok ni akan daku, he Umar. Mu akan napok aku ke? Ha, mu kelihate akan daku, he Umar, akan Abu Bakar ni, aku ni. Ha, bilo? Waqta wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu diwafat, dimatikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu pun napok akan daku lagu mano aku ngan Rasulullah, lagu mano aku buat selepah pada mati Rasulullah. Ha, dah tu makna tu, faqad ra'aitani waqta wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dah. Maka engkau telah nampak, telah lihat akan daku pada waktu masa mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma sana'tuhu, dan apa memperbuatlah oleh aku akan dia, dah, akan apa dan akan barang gapo yang aku buat. Ha, mu pun tengok jugok. Nah, kerana Rasulullah mati, wafat, orang hak mula-mula masuk dalam rumah Rasulullah ialah Sayyidina Abu Bakar. Kita tengok dalam hadis Azkar, kita kecek dah. Dah, kita mengaji dah, kita bahas dah. Orang mula-mula masuk dalam rumah Rasulullah, ha, ialah Abu Bakar, kerana Abu Bakar ni tok tua Nabi, Aisyah tu anak dia. Abu Bakar masuk tengok Nabi, maka akak kain, maka nah, Abu Bakar ni lah orang hok mula-mula pucuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana tabarrukan, kerana ambil keberkatan. Tapi Umar duk musing lek luar. Umar Ibn Khattab musing luar wak pede. Dia kata Muhammad mayyitun. Muhammad saat itu mayyitun. Aku akan pacung tekak, ana adribu unuqahu. Aku akan pacung ke tekak-tekak kamu dan tekak engkau. Ha, tu Umar. Kemudian apabila Abu Bakar masuk pucuk, maka Abu Bakar pun tubik daripada rumah Rasulullah. Ha, maka Abu Bakar kata, "Hei Umar, Rasulullah sudah wafat, Rasulullah sudah mati. Mu jangan duk geger, jangan duk riuh lah, jangan duk pacung tekak orang tu orang ni." Ni Abu Bakar gi lari ke Umar. Apabila Rasulullah tu mati, ha dah. Lepas tu jadi masalahnyo, sapo dio nak jadi tok ime di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, ni masalah. Apabila Rasulullah mati, tak ado sapo dio berani jadi tok ime. Sebab Rasulullah dikatakan Nabiullah, Nabi Allah. Lagi pulo ore yang hape ngan Allah dikatakan afdalul khalqi, selebih-lebih makhluk, selebih-lebih manusio. Tak dok. Tak dok sapo dio berani. Abu Bakar dio tak wani nok jadi tok ime, ha, dan pulo Umar dio tak wani nok jadi tok ime di atah jenazah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu sorak dale Madinah. Tiko ni tak dok khalifah lagi, lepah doh Nabi mati. Tak dok sapo dio, nah, sahabat tiko ni 124,000. Tak dok sapo dio sore pun nok jadi tok ime di atah mayat Nabi, jenazah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, lalu tu lah putuse sorak nama Abu Bakar, sahabat besar-besar ni. Abu Bakar, Sayyidina Ali, Usman, Zaid bin Sabit, Muawiyah, pakat mesyuarat semuo. Khalid bin Walid sorak nok wak lagu mano puak kito hari ni. Ha, nok maye lagu mano di atah jenazah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, kato setengohnyo, pakat semaye sore, sore, pas sore, sore. Masuk semaye sore sudoh, Abu Bakar lu maye sudoh, tubik. Umar masuk pulok semaye. Ha, sore, sore. Maye atah jenazah Nabi, satu, satu, satu persatu. Ha, Abu Bakar sudoh, Umar masuk. Umar sudoh, Sayyidina Usman masuk. Ha, lepas Usman, Ali masuk. Lepas Ali, yang Muawiyah masuk. Makno kato atah jenazah Nabi saat ni tu, keno pakai maso yang berpanjange. Sebab apo? Semaye di atah Nabi tu, sore, sore, sore. Ha, tu perbuat lah oleh ko kade mung pun tengok kat rumah. Wa ma usibul khalqu, dan barang yang ditipo akan makhluk, akan manusio tiko tu, bimislihi, dengan seumpamonyo. Ha, dah. Dan pulok tidok ditipo tu makno katonyo mu napok waktu wafat Rasulullah dan bare yang aku perbuat akan dio kan bare. Wa ma usibul khalqu, dan barang yang ditipo dikenai makhluk, bimislihi, seumpamo baik, mu jange berlaku lagi lah lepah pado ni. Gapo bare yang ditipo makhluk seumpamo bare saat ni? Yakni minal murtaddina, daripado ramanyo ore jatuh-jatuh murtad. Tu ore panggil bare yang tipo di atah makhluk, tipo manusio di zame wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ramai sangat dikatakan jatuh murtad. Hok biaso wi zakat, tak moh wi zakat, tegoh zakat. Hok biaso bantu, tak seh bantu. Maso Nabi ado biaso wi zakat pado kerajae Isle. Mako apabilo wafat Nabi, pakat tehe tak moh wi doh zakat kepado Madinah, tak seh doh wi zakat kepado kerajae Isle. Ha, hok biaso Isle doh jatuh jadi kafir. Biaso Isle doh kembali pado ugamo asal. Ini bare yang ditipo di atah makhluk, di atah manusio, seumpamo jange jadi berlaku lagu tu. Kerano maso Nabi mati pak, Abu Bakar tu tak dok anak lagi, bersorak ngan Umar. Ha, Umar kato, mung lah Abu Bakar sepatut jadi khalifah, patut jadi gati Nabi. Pas Nabi pun ado kato pado hadis, demo ambek duo tigo nuktoh, buleh kato nok tok Abu Bakar jadi khalifah. Mano satunyo sahabat sorak kato, sebab apo buleh tok Abu Bakar? Sahabat kato gini, sebab ketiko Nabi duk sakit, sakit, sakit 12 hari, ha, 13 hari, Nabi biaso titoh kepado Abu Bakar saat ni tu, jadikan imam untuk manusio. Ha, mako sahabat pikir sini, bermakna kato ore keno gati Nabi ialah keno pado Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Mako tubik beberapo jemaah daripado as-sahabah, daripado al-muhajir wal ansar, ha, setengoh pande pado hadis Nabi, pande kepado perkatae Nabi, mako latiklah Abu Bakar. Dan nampok satu laginyo, sapo dio? Ha, Abu Bakar jugo, kerano Abu Bakar daripado Quraisyun. Dio tu Quraisyiyun, ore Quraisy. Lagi pulo Abu Bakar masuk Isle, dio, anok yo, bini yo, keluargo yo habih. Salah satu. Ha, dah. Pah tu Abu Bakar so lagi di mato dio ni lah sepatut. Kerano ore rapek ngan Nabi. Pah tu ore hijrah ngan Nabi daripado Mekoh sebab dihambatkan oleh kafir Quraisy nok bunuh. Abu Bakar ni lah saing Nabi yang paling rapat. Kerano Abu Bakar, yo tuo pado Nabi 3 tahun. Pah tu yo saing rapat ngan Nabi. Sapa dio tu lah ore hijrah pado Madinah, mari Mekoh. Ini satu pandange kato Abu Bakar lah sepatut jadi khalifah. Ha, dah lagi lagi. Kemudian katonyo, wa iza fatahallahu ala ahli Syam, dan apabilo membuko oleh Allah ala ahli Syam, di atah keluargo dan ahli Syam itu, ha, Tuhe tu buko doh, di atah Syam tu buko futuhat. Ore-ore pun masuk Isle tu ramai doh. Ha, sebab terbuko oleh Khalid bin Walid dan sahabat-sahabat lain. Ha, mako ore panggil terbuko di Syam, ha, ore panggil futuhat ataupun dikatakan fathullah, membuko Allah Taala akan Syam itu. Apabilo buko Syam doh siap itu ni, fartadada ahlul Iraqi ila Iraqihim. Tengok ingat duk negara weh. Mako duk pergi date lah oleh ahli Iraq. Ahli Iraq pun duk pergi date mung gi mari, duk gi mari. Apabilo selepah daripado wafat Rasulullah, Dan Sayyidina Abu Bakar naik kerajae, duk titoh selepah pado bunuhke puak-puak ahli riddah, pere dan sere, mako lepah pado itu terbukonyo Syam, Allah Taala bukoke Syam, ha, jadi tepak-tepak Isle, mako ore Iraq duk gi mari, gi mari kepado Iraq. Ha, mari kepado Syam, kelik kepado Iraq. Fa innahum, mako bahawaso mereko itu, ha, mereko itu ahlal Iraqi, ore Iraq ni. Deh. Ahluhu, ahlinyo, ahli Syam. Ore Iraq ni dikatoke ahli Syam doh. Sebab apo buleh katonyo? Ha, fa innahum, mako bahawaso mereko itu ahlal Iraq, ahluhu ialah ahlinyo ahli Syam. Ahli Syam apo Iraq? Yo Iraq denge Suria ni yo sepade. Lepah tu ore Iraq apobilo Syam tu terbuko, bukoke Isle gapo itu ni, Khalid bin Walid yo mati di Syam. Kemudie apobilo buko doh Syam itu ni, ore Iraq duk gi mari supo satu keluargo denge Syam. Ha, supo kito maso kito duk di Syam dulu, Suria dulu, ore panggil keluargo bagi Suria hok sungguh maso tu, ore panggil Lebanon. Kerano Lebanon di zame tu yo negeri tak besa tu. Negeri ore rakyat tu lebih kure dale 2 juto. 2 juto. Kalu masalah Urdun dale 5 juto. Suria 25 juto. Mesir 80 juto. Nah, maso tu, zame 10 tahun dulu, ha, perhati. Lebanon negeri yang kecil dulu masuk dale Syam belako tu. Lepah pado tu, maso Pok Long Hafizul Asad dio retoh. Ha, dio sere, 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 sere. Lepah pado tu Lebanon tu negeri suku. Tapi askar-askar bagi Suria masuk tulung bantu di dale Lebanon. Sebab Suria yo pege iktikad dio kato Lebanon ni satu keluargo dio daripado ahli dio. Sebab tu yo hata askar dio, kereto dababah, kereto keba, kereto labi masuk di dale Lebanon untuk jago Lebanon, takutnyo Israel tu sereke akan Lebanon. Ha, maso kito duk tu, askar Suria duk lek nu lebih kure dale beratuh ribu. Duk lek dale beloh lah, beloh lek Lebanon 40-50 ribu, beratuh ribu untuk jago Lebanon. Ha, kerano keluargo tu lah. Ha, supo ni lah, apobilo terbuko Syam, Iraq ni sebagainyo, duk gi mari kepado Syam, gi mari, kerano mereko tu pege kato Syam tu keluargo mereko. Keluargo demo. Yo lain-lain belako tu, rupo lain-lain sikit nah, ore Suria jangok. Arab Suria yo jangok pado Arab Iraq, tapi Arab tu lebih kure rupo tak serupo tu. Arab Saudi yo pesen besa sikit. Kalu Arab Mesir pesen kasa sikit nge Arab Saudi. Suria ni beloh lemoh lembut, ore Lebanon pun lemoh lembut dan jangok. Urdun tu kasa sikit. Nah, ha, tak samo tu. Jenih ore tu, ore Arab belako, tapi caro muamalat tu lembut kerah tu tak serupo. Ha, deh. Wa wulatu amrihi, dan pulok retohe, ha, dan wa wulatu amrihi, dan pulok wulah, yakni retohe bagi pekerjaannyo, pekerjaan bagi ahli Syam. Mako Iraq yo beraso iktikad dio kato ore Syam ni keluargo dio. Sebab tu duk pergi mari kelik ke Iraq, mari ke Syam, kelik ke Iraq, mari ke Syam, duk Syam, kelik ke Iraq. Kerano situ negeri mereko, keluargo mereko dan tepak gawa kekasih bagi retohe ataupun perintahe bagi gapo uruse dan pulok suhe bagi Syam tu. Ha, wa wulatu amrihi, dan retohe bagi uruse mereko, uruse bagi Syam. Wa ahlul jur'ati jar'ati. Dan ahlul jur'ah, baco jur'ah, baso tak silap ingat gitulah. Wa ahlul jur'ati alaihim, dan ahlul jur'ah tu alaihim, ke atah mereko itu, ke atah bagi ahli Iraq, habis kat tu. Apobilo selepah pado tu haza, bermulo ini, ini gapo, ha, dhamir tok molek. Nero lake tu, lake tu. Haza bermulo ini puak nero lake tu. Haza bermulo ini ni, ini gapo dio? Ha, dah kelik mano ni? Ma zukir, barang yang disebutkan. Tak sini. Haza bermulo ini, ini gapo? Ai ma zukira min waq'ati Babil. Tak situ. Haza bermulo ini, ini barang yang tersebut daripado berlaku peperange dan serange di Babil ni. Haza bermulo ini, ini ma zukir, barang yang disebut daripado serange, ha, akan Babil itu. Mantaha ilaihi, ialah barang. Ha, ialah satu barang. Ha, ialah barang. Intaha ilaihi, kesudahan kepadanya, kepada barang, ha, kepada masalah sere bagi Babil, berlaku pere di Babil ni, ore panggil kesudahan kepada barang, amru Farisin, oleh uruse bagi negeri Faris. Makno kato sere negeri Faris, Dan pulok kerajaan Isle tu sere Faris pado zame Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, mako di Babil nilah dikatoke serenge yang paling akhir, serenge yang terakhir, yang kesudahe, serenge bagi kerajaan bagi Faris. Di zame mano? Mantaha ilaihi amru Farisin fi ahdi Siddiq radhiyallahu anhu, pado zame As-Siddiq, yakni Abu Bakar Siddiq ni, mako serenge yang paling akhir sekali akan kerajaan Faris ialah di zame Abu Bakar. Mako serenge yang akhir kali ialah dikatoke serenge di Babil neh. Ha, lepah tu taqallasa, menghalih iyo, mepindoh iyo, mengselesai iyo, gitu. Taqallasa, memindoh iyo, menghalih iyo, iyo Abu Bakar. Zilla malikil Fursi, akan bayangan dan naunge retohe bagi rajo bagi Faris. Heran ni. Jadi seolah kato Abu Bakar lah halih, seolah tu ni mulo tu payung. Naunge deh. Duk woh naunge piyo weh sini ni, kawase Pong Jawi kito tu. Naunge Nayuk, nah Nayuk Budi. Ha, misale kito tu. Duk bowoh naunge Nayuk Budi, retohe Nayuk Budi. Mari kepado ore kediek, bueke naunge ni, gi buhke naunge lain. Dulu kito tahu Faris itu nah, kerajae Faris, duk retohke Babil, duk meretohke masalah Syam, duk di bowoh bayange-bayange retohe dan teduhe bagi Faris. Tapi apabilo Abu Bakar naik kerajae, mako Abu Bakar hata tentero sere, hata Khalid sere di Babil, sere di Syam, lagi pulok sere di Hirah, sere di Farat, mako seolah kato Abu Bakar nilah halihke bayange-bayange dan retohe bagi kerajaan Faris. Gitu. Taqallasa zilla maliki Farisi al-Fursi. Tengok. Mengalih ataupun memindoh Abu Bakar. Oi, yang nera tu. Taqallasa, mengalih dan pulok memberalih iyo Abu Bakar, memindoh Abu Bakar daripado naunge kerajaan Faris. Ha, pindoh-pindoh an kullil aradi al-khasbati, daripado setiap-tiap bumi, ha, segalo bumi, al-khasbati, yang subur iyo. Ha, deh. Asalnyo tepak retoh-retohe bagi kerajae Faris, tepak bumi-bumi yang subur, mako Abu Bakar nilah halih daripado retoh mereko dan kerajae mereko, kekuate mereko, Abu Bakar nilah yang halihnyo daripado setiap-tiap bumi yang subur. Bumi subur mano? Allati sabatat fi gharbil Furati. Yang sabitlah iyo, iyo bumi yang subur ni pado sebeloh terjatuh bagi negeri negara, telah jatuh daripado sungai-sungai Furat. Makno kato sebeloh balik jatuh Sungai Furat ni, bumi-bumi subur. Kito kecek moh kito ni, bumi subur mano? Kawase Nasta, kawase Betong. Ikut tane gapo, kalu tane die, die manih. Kalu tane die, die subur. Kawase Santik. Nah, ha, ni ore panggil tepak bumi-bumi subur. Kalu kito tengok sebeloh balik Syarqil Ausat ni, kawase Syam, Ordon, lagi pulok Palestin, Suria, mako tepak Israel mik lo ni. Israel mik tanoh di antaro Ordon dengan Israel. Pah tengoh tu ado lauk mati. Ore panggil lauk gapo? Ore panggil Al-Bahrul Mayyit. Ado lauk mati tengoh, lek sano Israel, lek ni Ordon, pah tu jale tu, sini tak leh. Mamnu ad-dukhul, mamnu'ul murur. Tak leh nok lalu kok ni Israel. Yo wak siap doh. Kalu kito gi Ordon tengok. Yo wak jale tu mamnu'ul murur, lek nung Israel. Tengoh ni lauk mati. Ha, lauk masing mati. Ore panggil lauk tu masing tak masing, kalu kito baco surat khabar duk atah air tu tak gele. Ha, baco surat khabar atah air tak gele weh. Pungung tak gele. Kerano apo? Ulamo-ulamo sing kaji tu sebab lauk tu gawa, masing berdoa. Sangat-sangat masing, ike seko pun nok hidup tak leh. Sebab tu kito baco atah air tu, baco surat khabar tu buleh tak tergele pungung weh. Pah tu di celoh-celoh tu lauk mati, lauk hok nang ba, malaikat Jibril dan malaikat lain mari korek mik bowoh, ngi naik atah rembah tu, tepak kaum Lut duk berlewak di situ tu. Pah tu lek sano tu ore panggil bumi Al-Khasbah. Sebab tu Israel rapah mik tane pan angung, tane pan topoh, situ ore panggil bumi yang sangat subur. Ha, pah tu Abu Bakar pun halih, Abu Bakar pun pindoh daripado naunge bagi kerajaan Faris, mako diretohkan oleh kerajaan-kerajaan Islam. Wa huwa, dan iyo, iyo gapo? Ha, iyo, iyo gapo ni? Wa huwa, dan iyo, iyo al-aradi. Nah, al-aradi al-khasbah allati fi gharbiyil Furat ni, ma yu'abbaru anhu, Barang yang diibarat, ditakbir, dituturkan dengan dia daripadanya pada barang, birifil Iraq, dengan masalah kampung dan pula di luar bagi Iraq. Faham rif? Ha, nak kecek rif. Ha, kito duk Suria, kito tahu rif di mano. Kito duk dale Dimasyq, kito duk dale ibu kota, ibu kota Damaskus ataupun Damsyik. Ore panggil, bahaso Mat Saleh panggil Damaskus. Bahaso kitonyo Arab panggil Damsyik ataupun Dimasyq. Ore tuo-tuo dulu kito panggil Damsyik. Dah, kito duk dale ibu kota. Pah tu mano rif Dimasyq? Ha, dio panggil rif. Di luar bandar. Luar bandar Dimasyq mano? Kawase Ainu Turma, kawase Maliha, kawase Jubah, tu dio panggil rif. Kalu kito duk luar. Kalu kito jalan ni mano rif? Ha, Budi, ore panggil rif. Badu, ore panggil rif. Tu ore panggil di luar bandar jalan. Faham tak nah? Tu rif. Ni birifil Iraq, di luar bagi bandar Iraq. Fasara, maka terjadilah ia, ia gapo dia ni? Ma yu'abbaru anhu, ataupun kullil aradi ni. Kullul aradi, tempat bumi-bumi subur ni, haddu mamlakati Farisin, ialah sepade bagi kerajaan Faris. Ha, yang dikatakan huwa, ia haddu mamlakati Farisin, Naharul Furat, ialah dikatakan Sungai Furat. Gitulah lebih kurang kama dia kata, wallahu a'lam, kadar tu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, buka kitab dah. Tengok kitab. Ha, yang kita duk bercakap orang yang dikhitab ataupun orang yang ditaklifkan oleh Allah, diberatikan oleh Allah, ialah kena kepada orang mukminun. Dah, orang yang beriman kepada Allah. Ha, sapa dia orang beriman? Ialah kena pada al-mukallafun, yakni orang yang ditaklifkan oleh Allah, diberatikan hukum di atas Allah. Orang ni termasuk di bawah khitab Allah, aqimus salah. Masuk di bawah khitab Allah Taala, kutiba alaikumus siyam. Dimasuk di bawah khitab Allah Taala, wa atuz zakah, masalah. Ha, tengok. Kemudian dia kata lagi, wal kuffaru, dan bermula segala orang-orang kafir, Sanusi. Syafi'i. Wal kuffaru, dan bermula segala orang-orang kafir, mukhatabuna, dikhitab akan mereka itu. Ha, dititah akan mereka itu. Ha, diperadabkan perkataan Allah kepada mereka. Dikhitab ataupun ditujukan perkataan akan mereka bi furu'is syari'ati, dengan segala furu' bagi ugamo. Gapo masalah furu' ugamo? Yakni as-salah tak situ. Tu furu' ugamo tu. Ha, ore panggil manakah segala cawange-cawange ugamo. Ratiye-ratiye ugamo. Yakni ai minas salati was-siyami wa ita'iz zakah. Hok ni digawak, dititah ataupun dikhitab dan dituju dan dihadapikan akan khitab ni kepada mereka. Ku nok duk baik ni sedap, tak ado keno semaye. Tapi walaupun yo tok se ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, khitab semaye pada dia, diberatkan semaye pada dia, ada tak? Jawab kata dikhitab oleh Allah, dituju oleh Allah dan dihadapi oleh Allah dengan perkataan aqimus salah. Walaupun yo tak semaye, tapi khitab tu memanglah dihadapi kepada mereka. Atau nah, bi furu'is syari'ati, dengan cabange dan cawange-cawange bagi ugamo. Mana? Kata mukhatabuna bi furu'is syari'ati 'ala sahihi, ai 'alal qauli sahih. Di atas perkataan sahih, ore-ore kafir dikhitab jugo dengan semaye, diberati jugo dengan semaye dan poso weh. Wa bima la tasihhu illa bihi, dan dikhitab pulok dengan barang la tasihhu illa bihi, tiada sah melainkan dengan dia, dengan barang. Ha, makna khitab dengan furu' syariah. Ha, furu' ugamo daripada semaye, poso, gapo tu disyarak. Sedekah disyarak. Ha, dan pulok disyarak mereka, dikhitab mereka atas pada furu'i. Wal kuffaru mukhatabu bima la tasihhu, dengan barang yang tidak sah. Ha, tidak sah ia asy-syariah, furu'us syariah tak sah, illa bihi, melainkan dengan dia, dengan barang. Gapo barang tu dititahkan mereka juga. Tapi tidok sohlah oleh furu' syariah melainkan dengan dio. Gapo bare yang tidok soh furu'-furu' syariah tu melainkan dengan dio? Mano? Wa huwa, dan iyo, ma la tasihhu illa bihi ni, al-Islam, Islam. Ore ni semaye, kalu yo tak Islam, yo pakai pioh bak kito, ไอ้ดำ ไอ้ไก่ ไอ้ชาย, yo mari rumoh ponok kito, pakai juboh, pakai pioh macam kito. Masuk semaye kito, Allahu Akbar. Kito Allah, yo Allahu Akbar. Soh dok semaye yo? Tak soh. Sebab apo buleh kato tak soh? Sebab dio buke ahli niat. Ore nok jadi ahli niat, ore keno gak al-Islam wal Muslim. Dio keno berugamo Islam dan dio keno Muslim, baru dikatakan dio soh niat ataupun dio tu dikata ahlal lin niyati, ahli niat. Tapi nok royak kato ore kafir dikhitab dengan gapo? Dengan furu'-furu', cawange-cawange, cabange bagi ugamo. Dan dicerito pulok dengan barang yang tidok soh melainkan dengan gapo? Islam. Dicerito dok? Dicerito. Tu tah dio, Islam tok sik tah dio. Tapi nok royak kato, nok semaye, kalu yo tak Islam, soh dok? Tak soh. Nok poso, kalu dio tak ado Islam, tak ado Muslim, walaupun dio akil, dio baligh, umur 15, dio berakal, tapi yo tak ado Islam so weh. Syarat Islam yo tak ado. Ataupun Muslim dio tidok, mako ketiko ni tak soh bagi dio semaye, tak soh bagi dio poso, tak soh bagi dio keluar zakat, dan tak soh bagi dio sehinggo buat haji. Sebab syarat bagi kato hok nok soh bagi ibadat-ibadat di dale Islam, ore panggil ahli niat ialah keno al-Muslim, lagi pulo al-Islam. Ha, tengok. Ittifaqan, ai ala sabilil ittifaq, di atah jale ittifaq sebulat soro ulamo kato, dio sakni tu ditutup dan dikhitab dengan gapo? Furu'-furu' bagi syariah, cawange-cawange syariah dan pulo dengan Islam itu. Mano buleh kato dititoh? Ha, tengok. Mano dalil, tengok. Wa qauluhu, dan bermulo firman Allah. Hai ko, ko, ko. Kerano ittifaqan, pah tu wa qauluhu, dan perkataannyo. Ha, perkatae mano? Perkatae musannif kato wal kuffaru mukhatabu bi furu'isy syariah ni. Wah, tok sini. Wa qauluhu, dan bermulo perkataannyo, perkatae musannif kato wal kuffaru mukhatabuna bi furu'isy syariah wa bima la tasihhu illa bihi ni. Liqaulihi ta'ala. Ha, ni. Kerano firman-Nyo, firman Allahu Ta'ala. Tuhe bagaimano tengok? Ma salakakum fi saqar. Apakah yang memasuki akan kamu? Gitu. Ma salakakum, apo yang memasukilah ia apo, kum akan kamu, hi ore kafir, fi saqarin, fi saqara, ai fi nari saqar, yakni di dale nerako Saqar. Lafaz saqara tu ismul lazi la yansarif. Nah, sebab dibaco saqara tu setengoh daripado ismul lazi la yansarif, jar dengan fathah. Fi nari saqara, ha, sebab po buleh memasuk akan kamu dale nerako Saqar. Ni, po buleh puok kafir tu hipung dale nerako. Dale nerako Saqar. Nerako wi luah besar. Pah tu satu pitu puok kafir jo dale tu. Pah tu Tuhe tanyo puok kafir, sebab po buleh memasuk dale nerako Saqar? Apo bendo yang wak masuk mung dale nerako Saqar? Pah tu Tuhe tanyo mereko, mereko jawab mano? Qalu, berkato oleh mereko itu al-kuffar daripado pihok Allah. Jawablah mereko tu pado Allah. Ha, tengok molek. Mereko kato, "Lam naku minal musallin." Tiado adolah kami, Allah. Kami ni tak ado. Tidak ado kami minal musallina, daripado ore-ore semaye. Sebab kami tak semaye, sebab ni kami masuk dale nerako Saqar, ya Allah. Oh. Sebab kami tak semaye. Bermakno kato pehe daripado ayat ini, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu lam naku minal musallin. Ha, sebab ni, tengok pado ayat ni, makno kato furu'us syariah. Furu'-furu', cawange-cawange, ratiye daripado ugamo, dikhitab dan dituju, dihadapi pado mereko. Kalu mereko tak buat, itu doso di atah mereko dan dibalahkan mereko di dale nerako satu hari. Sebab demo tak masuk gapo? Ore kafir yo kufur tu saloh satu doh dio kufur syirik ngan Allah, hok tu doso suku. Pah tu yo tinggal semaye, yo tinggal poso, hok ni doso suku, Tuhe buh dale nerako Saqar. Ha, deh. Surah mano weh? Suratul Muddathir ayat 42, 43. Hujjatun. Ini perkatae Allah musannif wak ni. Liqaulihi ta'ala ma salakakum fi saqar ni hujjatun, ialah satu hujah, ialah satu dalil lil qaulis sahihi, bagi perkata sahih. Ha, tengok. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dan dale kitab usul fiqh ni, dio kato dio tengok. Khulasah al-mukhatabun bi furu'is syariah. Makno ore-ore hok yang Allah Taala menghadapi titoh. Ha, menghadapi dale Quran, lepah tu tunjuk ki di atah ore ni. Mako teke atah ore ni. Ore mace mano, ore pesing mano. Hok Allah Taala teke suruh semaye. Hok Allah Taala titoh suruh semaye. Hok Allah Taala menghadapi perkatae dio ni, mako ore ni keno semaye. Tuhe kato, "Aqimus salah, kutiba alaikumus siyam, wa atuz zakah, wa hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Ore bek mano he? Hok Allah Taala menuju perkataannyo kepadonyo. Allah Taala teke yo keno wak. Kalu budok aluh keno wak ke dok, ore gilo keno wak. Ha, tengok. Al-mukhatabuna bi furu'is syariah wa ghairu mukhatabin. Dan orang tidak dikhitab, tak termasuk wa khitab Allah. Dan yang pertama, al-mu'minun, ialah ummatul ijabah, namonyo umat yang terimo dakwah dari. Puok kito semuo kade-kade terimo dakwah, ha, supo sahabat terimo dakwah daripado Nabi sendiri. Terimo pado Nabi sendiri, duk di bawoh Nabi sendiri, jupo ngan Nabi tu puok sahabat. Kito ni ore panggil terimokan Islam dengan sebab tok nenek kito Islam, mako kito celek mato mari jadi Islam mengikuti ibu bapok kito. Dio panggil kito ni ummatul ijabah, ore yang sudah terimokan dakwah daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu di atah jale masing-masing. Kade-kade melalui dakwah Nabi maso Mekoh, ha, mako mereko masuk Islam. Kito masuk Islam dengan wasail gapo? Tanggonyo ialah ibu bapok kito Islam, ibu bapok kito sudah Islam. Kemudian al-mukallafun, orang-orang yang diberati oleh Allah akan hukum taklif, akan hukum Allah ataupun khitab Allah, wa hum al-balighuna al-aqiluna. Ore-ore yang baligh, ore baligh, ore sapa umur 15. Al-aqilu, ore yang otok sepenuh. Kecek mudoh-mudoh otok sepenuh, otok tak tekesok lah. Ore otok sepenuh, tak tekesok, tak gapo, makno tu ore brek tak lucu. Ha, deh. Tahta khitabillah. Dio ni diberati, dimasuki di bawoh khitab Allah Taala. Mislu qaulihi ta'ala. Makno Tuhe kato, "Aqimus solah." Ha, ni Tuhe kecek fi'il amar ni. Kito tahu doh ni dikatakan sighah amar. Mako sighah amar tunjuk di atah apo? Sighatul amri tadullu alal wujub. Tunjuk ki di atah wajib kito keno semaye. Ni sighah amar, kalu kito tilik kepado amar, tak soh tengok kepado kaid. Tak soh tengok kepado kaid kato haruh ko, tak soh tengok kepado kaid kato sunat ko, tak soh tengok. Semato-mato sighah amar tunjuk ki di atah kito ore mukallaf, ore akil dan baligh, keno semaye. Dan pulok Tuhe kato, "Kutiba alaikumus siyam." Hok Tuhe kato, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Lepah tu ayat belakang, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Di atah kamu keno poso. Poso apo? Poso Ramadan. Wajib atah kamu. Kito ore mukallaf kalu tak poso berdoso. Kalu tak poso, nantilah kito keno azab Allah. Sebab ni setengoh daripado furu'us syariah, setengoh daripado cawange, retinyo daripado syariah, hok yang Allah Taala khitab di atah kito ore mukallaf, ore yang baligh. Dan wa atuz zakah, bagi ore yang keluar zakat, keno bayar zakat. Lepah tu kito lu tak nego zakat pun tak nok tahu nok bayar, yakni zakat teroh. Zakat teroh tiap-tiap sore keno bayar kalu ado duit. Tak bayar makno tak lucuk daripado tubuh dio, daripado zimoh dio. Mako semuo ni Allah Taala khitab pado kito. Ha, neh. Wa hazihil ayatus salasa khitabullah. Ni dikato khitab Allah. Yakni Allah suruh menunjuk ke, Allah sudah menujui dan menghadapi firman-Nyo kepado orang mukmin mukallaf akil baligh dengan suruh solat, poso dan pulok bayar zakat. Kalau orang mukallaf, orang mukmin tiado mengijo dan pulok melepah daripado khitabullah, nescayo orang ni doso. Dan orang ni keno azab Allah Taala kalu Tuhe saat ni buat azab-azab, melainkan rahmat bi fadlihi wa rahmatihi. Pokok kito ni kalu tak semaye nanti ke api nerako. Nanti lepah le nerako. Lepah tu baka ceh habih tu bawok naik atah nerako. Ha, lepah duk nerako, aduh, panah weh, duh tarok weh, tuai ke mato meroh nyalo. Lepah tu hok teruk lagi, make nah, make nanoh-nanoh puok le nerako pakak tubik nanoh hidung. Tubik air nanoh, tubik air danoh kok hidung, kok muluk. Lepah tu puok nerako tu pakak duk minum, pahak lepeh. Kan? Wa yusqa min ma'in sadid, dan dituangkan ahli nerako daripado nanoh dan pulok hinguh daripado ahli nerako masuk dale muluk puok ahli nerako tu. Kalu puok tak semaye, tu yo tu dititoh, dikhitab oleh Allah. Dan pulok kuffar, ore kafir ni al-mukhatabun dok? Yang wak kato dio ummatud dakwah, kito keno dakwah dio. Demo ni mukhatabun, dikhitab jugo oleh Allah dengan furu'-furu' syariah. Ha, supo puok sie duk lago katok, puok sie duk di wak เมือง. Wajib dok mereko itu semaye? Mako mereko dituntut oleh Allah dengan syariat, dengan cawange dan ratie dan cabange-cabange pado syariat. Tapi gapo? Ha, dek ore-ore kafir pun dituntut oleh Allah dan dikhitab oleh Allah. Tapi dengan furu' syariah. Ha, cawange-cawange cabe ugamo deh. Seperti semaye, berpuaso, tetapi tiado wajib kito suruh. Kalu sie duk tepi buta, hei, mu semaye tok edeng, hei, mu semaye tok, tok wajib. Tok wajib kito Isle, ore Isle gi suruh mereko semaye. Tapi kalu mereko tinggal semaye, mereko berdoso. Mereko tinggal mandi junub, mereko berdoso. Mereko tok poso, mereko berdoso. Mereko sebab dikira mukhatabuna bi furu'is syariah. Mereko supo kito jugo dituntutkan furu'-furu' bagi syariah. Tapi tok wajib kito suruh mereko. Ha, sebab mano dalil? Dalil kato mereko tu wajib. Ha, tengok. Firman Allah Taala kato, "Ma salakakum fi saqar?" Sebab apo, apokoh yang memasukkan kamu, hi ore kafir, fi saqar, dale nerako Saqar? Mereko jawab sendiri, qalu, kami ni, berkato mereko itu al-kuffar, lam naku minal musallin. Tiado kami daripado ore-ore semaye. Sebab kami tok semaye ni, ya Allah, buleh masuk nerako Saqar, ya Allah. Oh. Ha, dah. Pah tu ore tok dikhitab dengan khitabullah, ore ni tok wak pun tak dok apo, tok berdoso dio. Mano? Ialah ore lupo, ore henyung, ore tok ingat. Dan pulo kanok-kanok ni tok berdoso. Dan ore gilo, ore gilo tok masuk di bawah khitabillah. Tok masuk dikhitab dengan furu'-furu' bagi masalah syariat daripado semaye dan be semuo ni. Ha, tu tengok lagi. Wa qila, dan dikatoke, yakni dikatokan, innahum ghairu mukhatabina bi furu'is syariah. Katoke. Perkatae sahih, puok-puok kafir dikhitabkan dengan hukum-hukum syarak. Dikhitab dengan cawange-cawange syarak. Tapi katoke, wa qila, dan katoke, innahum, sesungguh bahawa mereko itu. Ha, dah. Sapo dio mereko itu? Ha, ialah daripado ore-ore kafir ni, ghairu mukhatabin, tiado dikhitab mereko itu, tiado dituntut mereko itu, tiado diberati mereko itu oleh Allah bi furu'is syari'ati, dengan cabange dan cawange bagi syariat. Kenapo tidok dituntut mereko dengan furu' syarak? Ha, dengan cawange-cawange bagi syarak. Ha, ilatnyo kato, ghairu mukhatabin. Kenapo tidok dituntut? Li adami sihhatiha. Kerano tiado sohnyo furu'is syariah. Tok soh furu' syariah. Sebab mereko tu bukan ke? Laisu ahlan linniyah. Mereko itu bukan ahli niat. Sebab itulah mereko itu tok dituntut dengan khitabillah. Sebab apo? Kalu demo tu kato semaye pun tok soh. Demo tu kato semaye pun tok soh. Kato poso tok soh. Kerano mereko tok soh. Sebab mereko buke ahli niat. Ha, sebab tu katoke tok dituntut, tok dikhitab mereko dengan furu'-furu' bagi syariah. Ha, dah. Kato tok soh tu daripado mereko itu, daripado al-kuffar ni, qablal islami, belum daripado memeluk Isle. Kalu mereko tok meluk Isle, mereko tok soh sekali-kali nok wak amal ibadat daripado semaye, daripado poso, daripado apo sajo tok soh bagi mereko. Ha, tengok sasilan. Wa adami mu'akhazatihim biha, dan tidok diambik saloh oleh Allah. Ha, Allah tok ambik saloh. Allah tok mu'akhazatihim, dan tidok diambik saloh oleh Allah akan mereko itu, akan al-kuffar, biha ai bi furu'is syariah, dengan sebab dio tu tinggal semaye, dengan sebab dio tu tok poso, Tuhe tok ambik saloh. Ha, dengan dio dengan furu'is syariah, ba'dahu ai ba'dal Islam, selepah ado Isle tu tok ambik saloh. Hok yo tinggal dulu-dulu apobilo yo ngucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Misalnyo yo tu ore panggil, ambik daripado umur 15. Mari masuk Isle umur 40. Ha, 15 sapa 20, ha, kito kata 5 tahun, sapa 30, 15 tahun, sapa 40, 20 tahun. 25 tahun duk dale kufur ngan Allah, tinggal semaye. Tapi apabilo yo ngucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," semaye yo tinggal dulu tu, mako Tuhe tak dok wak kiro, Tuhe tak dok ambik saloh dok weh. Ha, sekat tu dulu. Kami kato, wa ujiba qada tu dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani al-alamu, yang keduo daripado isim makrifah, isim ale. Tengok molek isim ale. Yakni isim yang tunjuki di atah satu namo. Tak kirolah namo manusio, namo seore, namo menate, namo alam. Deh. Wa huwa, dan iyo, iyo as-sani ialah al-alamu ni, alladhi yu'ayyinu musammahu. Ialah isim. Allazi ialah isim. Murad dengan allazi isim. Yu'ayyinu musammahu. Yang mentakyinlah iyo, iyo allazi. Musammahu, akan dirinyo, akan cokohnyo, akan zatnyo, zat bagi, nah, isim bagi allazi ni. Bila qaidin, dengan tak ado kaid. Tak ado kaid kato aku, tak ado kaid kato engkau, tak ado kaid dengan khitab, tak ado kaid dengan mutakallim, ha, dengan takallum, dengan khitab, dengan ghaibatin, dok. Ha, tu makno bila qaidin, bila qaidin bitakallumin, min takallumin, wa khitabin au ghaibatin. Ka Zaidin, seperti Zaidin. Ai wa zalikal alamu. Gi baco molek ke weh. Wa zalikal alamu hok nahu tu. Dan bermulo di maka itu alam tu, kainun, adolah iyo, ka Zaidin. Mako Zaidin namonyo isim yang tunjuki di atah namo. Ha, tunjuki di atah namo bagi seore. Mako namo seore namo Zaid. Mako sebut kato Zaid, kelik pado Zaid. Sebut kato Salsilan, kelik sini. Isim yang mentakyin. Ha ni, ore panggil Salsilan. Namo alam. Ore panggil ismun yu'ayyanu musamma. Yakni ore panggil isim yang tunjuki mentakyin di atah diri cokohnyo, diri madlulnyo, maknonyo. Ha, sebut kito kato Hafizu, ha, yo kelik kok ni. Ore panggil ismun yu'ayyinu musammahu wa ma'nahu. Tapi tak ado kaid kato Hafizu ni aku ore kecek ataupun Hafizu tu dikhitab pun dok. Ha, deh. Tak ado tunjuk tah khitab, tak ado tunjuk tah takallum, tak ado tunjuk di atah ghaibah. Semato-mato royak tah cokoh sore, tah diri sore, tah makno sore, madlul sore. Was-salisu, mano, wa Hindun lil muannasi Hindun. Ha, Hindun tu tunjuki di atah seorang perempuan yang bernamo Hindun. Gi tah cokoh sore tu, tah diri sore tu. Ha, tu. Was-salisu, dan yang ketigo daripado isim dhamir, daripado isim makrifah, gapo dio weh? Ismul isyarati, ialah isim isyarat. Ha, yang tigo daripado isim makrifah dikatakan ismul isyarati, ialah dikatakan isim isyarat. Apo isim isyarat? Isim yang tunjuki dan memperalo di atah musyaru ilaih dio. Wa huwa, dan iyo, iyo ismul isyarah ni ni. Gapo dionyo? Ma wudi'a, barang yang dihantar akan dio, bare hok dihantar akan dio. Ha, dipeletokke akan dio oleh ore Arab. Ore Arab hantar mai untuk gapo? Li musamman, bagi seorang ataupun bagi cokoh bagi seorang. Aha, dah nok royak di atah takyin seorang petah. Haza, haza apo, tengok haza. Ha, haza. Ha, tengok haza ni isim isyarat ni. Haza apo? Haza syai'u. Ha, tu. Atah cokoh tah musamma tu. Haza, haza syakhsu. Ining, ining seorang. Ha, ni makno kato tunjuki di atah apo? Di atah takyinkan musammanyo. Ini, ini seorang. Ini apo? Ini sesuatu. Ini apo? Ini bare. Masalah. Ha, mako dio mentakyin di atah musamma, au isyaratin ilaihi, ataupun mengisyarat kepadonyo. Nok isyarat gapo? Haza, ini, ini apo? Ini seorang. Ini apo? Ini bendo. Ini apo? Ini rumoh. Hazal bait. Masalah. Tu isyarat tu. Wa yakunu, dan adolah iyo, iyo ismul isyarah ni ni. Ha, isim isyarah ni. Maudu'an, dihantar akan dio, akan gapo isim isyarat? Lil muzakkari, bagi muzakkar, hantar bagi muzakkar. Wal muannasi, dan hantar muannas. Ha, dok mai keluar ramai gadih. Ramai tubik ni. Wal muannasi, dan hantar bagi muannas. Wa musannaihima, dan bagi tasniyah bagi keduo-duonyo. Wa jam'ihima, dan jamak bagi keduo, bagi muzakkar dan muannas. Bagi tasniyah keduo-duonyo, ha, yakni muzakkar muannas, dan pulok bagi jamak keduo, jamak muzakkar muannas. Ha, tu isim isyarat ado hantar bagi muzakkar. Hadza, hantar muzakkar. Hazihi, hantar muannas. Musannaihima. Mano? Hantar bagi tasniyah bagi keduo-duo, bagi muzakkar muannas. Hok muzakkar tu hadzani. Ha, kalu hok muannas, hazihi dah. Hadzani tu hok muzakkar, hok tiko tasniyah. Nah. Ha, dah kalu hok jate ke hadzani. Kalu hok tino, ha, dah hok tino kalu kito nok kato tasniyah tu nah. Ha, nok kato tinonyo kito kato lagu mano? Ha, اللتين, tengok dulu. وجمعهما, dan jamak bagi duo, bagi jamak muzakkar. Ha, jamak dan pulok kito tahu jamak bagi duo, jamak bagi muzakkar muannas. كهذا أي وذلك اسم الإشارة, dan bermulo demikian itu isim isyarat. كهذا، كائن كهذا, adolah iyo seperti haza. Haza ni hata gi woi, bagi muzakkar wak itu. Hata isim isyarat tiko ni, hata bagi muzakkar, tengok. للمذكر, hata bagi muzakkar, حال كونه متلبسا للمذكر, hal keadaan haza tu hata bagi muzakkar. وهذه, dan hazihi. Hazihi hata bagi apo? للمؤنث. Kalu kito nok isyarat, kito nok tunjuk kepado ore tino, kito kato hazihi. Kalu kito nok kato ore jate, kito kato haza, هذا الرجل، هذا الشخص، هذا المرء. Kalu kito nok pado ore tino, kito kato هذه المرأة، هذه النساء. Kalu kito nok pado tino. وهذان, dan duo ore ini. Hok ni ore panggil hatanyo hok tiko muzakkar, tapi muzakkar muannas. Nah, muzakkar tasniyah. Ha, nah. هذان, bermulo duo ini, ini laki-laki, هذا الرجلان لمثنى المذكر. وهاتان, hok ni dio hatanyo لمثنى المؤنث, bagi musanna muannas. وهؤلاء, hok ni hata لجمع المذكر والمؤنث, hata bagi jamak muzakkar dan jamak muannas. Tengok lagi. والرابع, dan yang keempat, الاسم الموصول, ialah isim mausul. Ha, isim mausul. Yang keempat isim mausul. Ha, tengok. Nah, yang keempat isim mausul. Ha, kito bicaro masalahnyo isim makrifah. Tengok, isim makrifah, isim yang tunjuk ki di atas ta'yin. Tunjuk ki di atas tetu. Makrifah ni makno menetu. Apabilo makrifah ado pengenale. Mengenale tu ore panggil makrifah tu. Apabilo tak tetu, tak makrifah, tak kena. Supo kito nok kena sore. Mu kena dok dio tu? Tak kena. Tak kena, tak leh panggil makrifah. Mu kena dok Mak Elek? Tak kena. Tak leh panggil makrifah. Sebut kato Mak Elek je tuju dek nuh doh. Nuh. Ta'yin dek nuh doh. Ha, tu ore panggil makrifah. Sebut kato lazim daripado makrifah, yo kena. Apabilo kena, yo tetu. Apabilo tetu, yo cerak piyo-piyo. Tahakkuk tak piyo. Sebut kato Purkon Pomai. Kalu kito tak cerak Purkon Pomai, nok panggil makrifah tak leh, ale dio tu. Dengan cerak tu lah, dengan nyato sebut kato Purkon Pomai, yo tak gi kok lain dah. Yo, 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 wak. Itu sini. Sebab ta'yin tu ore panggil makrifah, sebab tu kito kenakan Purkon Pomai. Nok panggil makrifah, yo keno cerak, yo keno nyato, yo keno ta'yin, yo baru tubik makrifatun, pengenalankan sore. Ha, pengenalan suatu bendo. Ha, deh, nok panggil makrifah, asal makrifah, makrifah makno pengenalan. Apabilo nok panggil pengenalan, yo keno tahakkuk dan cerak diri bendo tu. Samo ado dhamir, samo ado ale, samo ado isim isyarat. Mako dhamir kito buleh cerak dio dengan sebab mutakallim ko, takallum ko, khitab ko, ghaib ko, ghaibah ko. Ha tu. Ore panggil isim dhamir, makrifah dio dengan sebab mutakallim, sebab takallum mano? Ha, kito tahu makrifah, المضمر، وهو ما دل على متكلم أو مخاطب أو غائب. Makno kato bendo ni buleh makrifah dio. Buleh cerak dio dengan sebab takallum, bercakap-cakap sore. Mano? نحو أنا، أنا. Sebut kato ana semato ana, tak tahu. Kito tahu أنا قائم. Demo pun paling mai tengok kito. Oh, dio tu berdiri weh, mamak tu. Ana, apo? أنا ذاهب, aku pergi. Ha, piyo? Ha, demo tahu Allah tu pergi weh. Ha, dengan sebab ana dio takallum, dio bercakap, itu mentakyin kato sore tu yang make, sore tu yang minum. Ataupun kito أنت, engkau Syarif, bangun sini. قائم، قم، قم, bangun engkau. Ha, kito khitab gi kepado dio. أنت Ilham. Nah, gapo dio? Ha, bakik, bakik, قم, bangun nah daripado tidur, masalah. Ha. Kelik dio tak tanya dah. Sebut kato Yusri duk galik, hanyut, gi mano, dio ingat mano? Yusri, dio ingat mano ni mah? Dio ingat nak maleh. Beli buah timun ni. Deh. Ha, tu ore panggil makrifah dio dengan sebab takallum, dengan sebab khitab, dengan sebab ghaibah. Dan pulo isim alam tu, isim tunjuk ki atas namo. Jange duk baco ilmu nah, ilmu pengetahuan. Kalu sebut tak al-alamu, makno kato satu namo. Kalu gi baconyo al-ilmu, hok tu ilmu pengetahuan. Alamu, hok tu dikatakan satu namo bagi isim yang tunjuk di atas cokoh sore, di atas diri sore, di atas madlul sore, di atas makno sore. Ha, makno kato ma dalla gapo? Ma allazi yu'ayyinu musammahu au madlulahu bila qaidin. Isim yang mentakyinkan akan musamma, isim yang menentukan madlul bagi seorang. Ha, madlul bagi satu benda, madlul bagi menate. Ha, masalah. Ha, sebut kato baqaratun, baqarah. Ha, baqarah keno seko lemu tu kito tahu baqarah gapo weh? Baqarah sufra, baqarah yang kuning hok tu. Baqarah aswad hok tu. Baqarah hok gapo? Al-akhdar, bahijah hok tu. Masalah. Kemudian namo ni yang tunjuk di atas satu yang tertakyin dengan tak ado qaid kato takallum, khitab ataupun ghaibah. Mano? Ha, seumpama kato Zaidun fa innahu dalun ala musamma. Ataupun ala gapo madlulihi, sebut kato Zaidun. Ha, satu namo yang tunjuk di atas sore, atas tokoh sore, atas madlul. Sebut kato nah, ha, Fajri. Ha, Fajri namo ni. Fajri namo ismun gapo? Ismul alam. Al-ismul alam, Fajri. Kemudian ismul alam ni, yo tunjuk mari di atas cokoh yo, atas diri yo, atas makna ni. Rupo rambut geriting waso-waso ni. Ha, yo kelik ni. Pah tu sebut pulo, semang narak. Oh, semang beha. Cung, yo gi atas cokoh yo anu tu. Puyuh hite. Ha, dah hidung pun Mak Saleh. Ha, gitu. Dah. Sia sebut kato Doktor Syarif. Yung, mungkin. Nuh, pakai cermin mato tu. Eweng. Ha, gini nah. Ha, tu dio tunjuk atas cokoh tu. Ha, tu ore panggil makrifoh tu. Tu ore panggil pengenalan. Apabilo cerak tu ore panggil timbul kena tu dah. Dio tak cerak, tak timbul kena. Ha, kalu nakirah, nakirah tak cerak. Sebab tu nak panggil makrifoh tak leh. Nakirah. Gapo? Tak tahu. Rajul, ha, sebut kato laki-laki, Zaid pun rajul, Abdullah pun rajul, Lah Bomai pun rajul, ha, Lutfi Bomai pun rajul, Lah Bomai pun rajul, Bukhari Malik pun rajul, tak cerak. Biaso tahu. Sebab tu nak panggil makrifoh tak leh, panggil nakirah, diingkarkan akan dio. Ha, tengok. Selaginyo isim isyarat, isim yang peralo, yang tunjuk ki, wa huwa ma wudi'a li musamman, bare dihata oleh ore Arab untuk musamma, untuk cokoh, untuk diri. Bagi satu benda, satu ore, au isyaratin ilaih, ataupun isyarat kepadanya. Hadza. Ha, kito gi keda Arab, hadza. Arab tu syu anta, syu biddak, maza turid, gapo engkau kanok? Hadza, hadza. Hadza, hadza saub. Ini, ni. Ga, ni kain ni. Adapun hazi, hazi qalansuwah, ku nok piyoh ni, piyoh cak ni. Piyoh al-akhdar ni. Atau maza turid, apo yang engkau kanok? Hei, si anu, man, hei engkau. Anta ya rajul, maza turid, apo yang engkau kanok? Ana uridu hadza saub. Ana uridu hazil qalansuwah. Ana urid hazal qalam. Koyak ge. Ku kanok kole, ku kanok baju, ku kanok piyoh. Ana urid, apo lah? Arad gapo? Ara gapo? Uridu hazihil galabiyah ataupun jalabiyah. Kato ge. Hazihi, hi gapo? Kelik mano? Kelik pado jalabiyah. Hazihi ga? Qalansuwah piyoh. Piyoh apo? Piyoh kito tahu piyoh sode. Anok piyoh sode. Tapi hazihi gapo? Qalansuwah Maroko. Ha, koyak ge. Qalansuwah Maroko biaso taje naik ko tu. Nah. Qalansuwah apo leh? Hok Uman, Uman hok pesen cak kuning, cak biru dah. Pah pun nok jalabiah, jalabiah ku tak mau pakai dah, jalabiah tak, jalabiah biaso. Ku nok pakai hok Dubai, Dubai. Andak jalabiah Dubai? Dio tanyo yo. Pah dio kato, naam, indi maujud gini. Pah kito tanyo, kam si'ruh? Dio tanyo berapo ko hargo? Pah dio royak kato si'ruhu takriban mi'ah. Ha, mi'ah wa khamsun, yakni 150 riyal. Masya Allah. Masya Allah nah. Oh, ghali ya ammu, ghali ya muallim, ghali ya habibi. Oh, ha, tak ambo eh. Oh, muroh lah sikit. Oh, muroh kerano baju Dubai, dio kato. Mu nok baju ko 10 kok, kito tengok ko tengoh jale nu. Baju lelang doh 10 kok selah. 10 riyal. 100 kok. Fi ya maujud kathir ini andi tariq, fi tariq, tariq yani ila Jeddah fi maujud kathir ini. Bidak ini turid maza tabgha anta? Ha. Ha, bis kat tu Qadatul Kamal dio kato, wallahu a'lam. Buka ni sikit dah. Fajri, mu pehe dah Fajri. Mu duk menera dah. Ya Fajri. Anta bagar ini. Pehe dak bagar? Tak pehe, tak pehe, cuk kat tu dah. Hazakir 20? Heran. Yo tok namo anok yo Kirdun. Oh, molek Kirdun. Demo tanyo tu anok demo namo Kirdun. Gapo Kirdun? Keroh neh. Ha. Hok sore tu gi hata tadika. Anok namo apo kak weh? Namo Al-Kafirun. Namo Kafirun. Gano kak weh buleh tok namo Al-Kafirun halal? Ambo kak weh baso sedak. Demo dok baco Qul ya ayyuhal kafirun. Tok namo anok yo Al-Kafirun. Kak weh tahu nok makno Al-Kafirun? Kafir kak, masya-Allah. Tok tengok tu. Kafirun. Ngah molek, ngah tengok makno dio weh. Namo tok namo. Namo apo anok kak weh, anok kak, anok abe, namo Baton. Gapo Baton? Itai eh. Apa, itai. Namo apo? Namo Kitoh. Ha, sedak namo Kitoh weh kau. Kucing. Tengok tek makno tu nok tok, tok kade tok makno tahu mano paling petong bih licin, selerok tabok bih. Kade tok makno, yo sedak denga lingo yo, tapi makno te kok lain. Ha, kade-kade tok namo Sufran. Ha, dio bunyi sedak. Sufran. Kalu Sufran dengan sin makno safir, makno wahib jale. Tak bereti, jale mo. Sa jale, jale. Panggil Sufran, Sufran. Jale, jale. Dok tak bereti, mintak doa lah babo, mintak doa sebi jale. Wak namo jale dah. Pah anok yo tok namo Sufran dengan sok, kuning, kuning. Tu aja pucak mo. Ha? Mano tok ado Sufran? Kuning, kuning mo. Ya kuning, ya kuning. Make ubat kau tok sebi kuning. Jadi kuning situ anok kawe dok doa kuning mo. Pah tok namo Aswad. Ha, Aswad ite. Ha, ite, ite, ite. Yak mek mudo mo tahun sapa mo 15. Ya ite, ya ite. Pah dok make ubat kau nok putih. Maka jugok masalah gapo. Kolacing tak kolacing tak jadi putih kan. Dok Aswadu dah. Ha, tengok molek namo nok tok tu berarti molek sikit wah ni. Deh, ingat, ingat, ge. Tok namo tu tengok dale komoh-komoh nyato sikit. Neh. Kade-kade dio tok namo yo nak, namo apo? Jahanam. Doh, anok jahanam. Yo sedak. Gapo jahanam? Ngako jahanam. Jahanam lah mu, jahanam lah mu. Jahanam ngoh, dok-dok belago mu tu. Dok-dok jatuh ketok. Dok-dok jatuh bagai jahanam. Ha, tengok tek namo nok tok tu. Ha, buko kitab dah sikit ah ni. Wingat-wingat ke ni namo tu, wingat banyok dok keno doh. Baru ni tok anok yo namo Kasmara. Doh, Kasmara. Pakak nekak tok namo Kasmara nak sedak denga. Sedak denga di telingo, Kasmara. Dok turun ni daripado India nah ni. Kito tak ado India tu, tapi raso sedak denga. Kasmara. Asmara. Pah tu tok Mara. Ha, Mara jadi ganjo dah lah. Tok molek sikit sedak denga yo tok ni. Tak ado dok kiro apo dah budok-budok ni. Mano dio sekat no dio? Allahu Akbar. Bengong ngatuk ke. Bismillahirrahmanirrahim. Tok kitab tu dulu. Piyo ore panggil buko kitab hok dok ngaji doh, deh. Pah tu dok tinggal kitab ngaji, buko tengok hok nu ore panggil curi le ngaji. Hok curi le ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Deh. Muko berapo dah? 40 ni dah, 140 ni dah. 47. 48. Deh, demo silap gitu. Silap ke dio tu. Nanti duk mano dio? Duk budok rokok apo? Allahu Akbar. وقال أبو زيد هذا الباب كله يجوز أن يتكلم به على الأصل. Buleh nok bertutur di atas asal, كذا في الصحاح, ha, seperti sebut dale Qamus Sihah. وانفعل نحو انقضى, pah dah tu dah. انقضى ينقض والأصل انقوض ينقوض، انقوض ينقوض، انفعل ينفعل، انقوض ينقوض، والأصل, ya asalnya أي قبل الإعلال، انقوض ينقوض انقيادا. والأصل انقواضا قلبت الواو لانكسار ما قبلها مع إعلال الفعل, habis kat tu. وكذا في كل مصدر أعل فعله. Ha, tiap-tiap masdar di'iklalkan fi'il dia, maka boleh di'iklalkan akan masdarnya. Tengok. قام يقوم قياما، والأصل قواما. Qulibatil wawu, ditukarkan akan waw pada qiwaman, tukar apa? Ya'an, tukar jadi ya. Kerana apa? Linkisari ma, kerana kasrah bagi barang, bagi haraf. Mana haraf? Ialah kena pada qaf. Ma tu minal qaf, daripada haraf qaf tu. Linkisari ma, kerana kasrah barang dan haraf, yakni qaf, sabata qablaha, ay sabata qablal wawi. Ha, dah. Wa qauluhum, dan bermula perkataan Arab, hala yahulu hiwalan, hala yahulu hiwalan, syadzun, ialah dikatakan syadz. Ha, jadi hiwalan, ha, dah. Hala yahulu hiwalan, di atas wazan qiwaman. Ha, dah, ni syadz. Daripada perkataan syadz. Ha, tengok. Jadi kita nak ambil kelimahnyo, nah, apabila diiklalkan fi'il, maka iklal di masdar. Tengok. Nah, tengok. Kita katanya iklal di fi'il, iklal di masdar. Fi'il nak inqawada. Ha, ada inqawada. Gi jadi inqada. Ha, tengok. Masdar nak fi'il. Ni fi'il inqada. Asal dia inqada, in jadi inqada. Iklal. Ni iklal ni inqada ni. Lepas tu masdar bunyi inqiyadan. Ha, inqiyadan, hok ning sudah iklal. Asal daripada inqiwadan. Serupa juga qama. Ha, qama. Dah. Qama tu kita tahu fi'il dia. Ha, kami dia qama yaqumu. Qama yaqumu. Ha, ni dia panggil qama yaqumu. Dah. Qiwaman asal dia, qiwaman asal ni. Kemudian qama, qama asal dianya qawama. Ha, asalnya qawama. Yaqumu asal dia yaqwumu. Asalnya yaqwumu. Ha, dah. Qiwaman. Nah, qiwaman saat itu jadi gapo? Qiyaman. Ha, tengok. Apabila waw ni haraf ilat berbaris qiwaman. Haraf yang sabit belum pada waw baris qaf. Qaf ni dikatakan haraf yang baris kasrah. Maka baris kasrah ni orang panggil kasrah ni sejenis, bukan sejenis bagi waw, yakni sejenis bagi ya. Maka haraf yang sabit belum daripada waw baris kasrah, maka ketika ni ditukarkan akan waw wi jadi ya, jadi qiyaman. Asal qiwaman. Kemudian kaedah kita apabila di fi'il teriklal, maka sahlah kita iklal di masdar. Mana fi'il? Fi'il qama asal dia qawama. Yaqumu asal dia yaqumu, yaqwumu. Maka apabila berubah ada pada fi'il, maka haruslah ketika ni kita nak iklal pada masdarnya. Ha, sebab tu ia katanya kullu masdarin u'illa fi'luhu, tiap-tiap masdar diiklalkan fi'il, maka bolehlah kita berubah, boleh kita iklal di masdar. Tengok, inqiwaman, qiwaman, asalnya qiwam jadi qiyaman dah. Kerana apa? Kerana di fi'il dia teriklal, maka sah juga kita iklal di masdar dia. Kemudian kalimah yang syadz mana? Hala yahulu, kata orang Arab. Hiwalan syadzun dah. Syadz. Hok sungguh dia nak kata hiwalan, tak leh nak kata haulan, nak kata gitu. Tapi kata masdar hiwalan. Hok ni kalimah yang jare-jare berlaku, yang menyalahi ghalib. Mana kita tulis tu? Syazan. Kenapa boleh kata syadz? Kerana ini jare-jare berlaku. Sungguh ti kena kata hala yahulu haulan. Lepas tu dia kata hiwalan, hok ni berlaku bukan di atas ghalib weh. Hok ni jare-jare berlaku. Nah, ha, tu dia. Kadza zakarahu, seperti demikian itulah. Ha, demikian mana zakarahu, yang telah menyebut mereka itu as-sarfiyun ataupun al-Arab. Nah, hu akan dia, akan gapo dia? Dah akan dia dah. Ha, akan gapo? Kauna kaulihim. Ha, syazan. Akan keadaan syadz mereka itu tu. Zakarahu, telah menyebut mereka itu as-sarfiyun, hu akan dia, akan kauna kaulihim, keadaan perkataan mereka itu syazan, syadz ni. Wa fihi nazarun, dan sabitlah padanya, pada kaulihim. Ha, sabitlah padanya, pada perkataan mereka dalam tu. Wa fihi, dan sabit padanya, ai fi kaunihi syazan, pada keadaan perkataan mereka itu jadi syadz ni. Ha, nazarun, ada pandangi lagi, ada tilik ke lagi, ada kena duk tengok pandangi suluh lagi. Apa nazarun? Ai khalalun yuhtaju ila nazari. Tak dia tu. Nazarun, apa nazarun? Ai khalalun, ada cacat teh. Yuhtaju ilan nazari, yang dihajati kepada kito tu keno pande dah. Ha, tu makno tu nazarun ai khalalun yahtaju ilan nazari, ialah satu cacat te yang dipande gapo? Yang diberhajati kepado tilik sekat tu kama dikatonyo, li'annahu ismu masdarin kama marra wa lam tunqal harakatul ya ila ma qablahu.